Oke guys, welcome back to my channel Mong Kreator. Oke, di sini ada yang belum paham juga ya cara jadwal akun yang ke sesi ya, atau sesi now atau opsi identitas. Oke, gimana caranya bang? Oke, sebelum saya memulai angka caranya, terlebih dahulu kalian klik tombol subscribe dulu dan tekan loncengnya agar tidak ketinggalan video saya berikutnya ya. Oke, nanti saya bakalkan tinggalkan bocoran APN ya, APN buat jadwal sesinya ya, nanti di deskripsi ya. Oke, kalau belum tahu cara masang APN-nya nanti ya. Oke, terima kasih yang sudah subscribe dan menghadir video saya ini. Oke, langsung aja ya. Dan ini kan kita fokus dulu ya. Selamat video. Oke, kalau sudah 3 kali kalian pergi aja ke pengaturan, terus ke kartu SIM, lalu pilih SIM apa yang kalian pakai. Di sini saya pakai Telkomsel ya, APN Telkomsel, dan di sini klik aja nama titik akses, dan di sini APN saya ada 1, 2, 3, 4 ya. Oke, ini APN baru lagi ya, nanti saya taruh di deskripsi ya. Oke, saya memakai yang ini SAKTI untuk saat ya. Oke, kalau nggak berhasil lagi kita pindah langsung ke sini lagi. Kita pindah ke sini. Oke, kita pakai ini ya. Tapi kita langsung aja ini. Nanti data sampai 3 kali. 1, 2, 3. Selanjutnya kita masuk ke sini. Terus 1. Kita sabar lagi. Oke, kalau habis lagi kita ada pesawat lagi. Ada pesawat ya. Tunggu beberapa detik aja. Oke, kalau sudah kita tunggu sampai aktif ya. Oke, udah kita lepas. Oke, sabar ya. Oke, sabar. Kita ganti lagi ke SAKTI ya. Oke, kita perlahan-lahan terus sabar ya. Oke, masih belum bisa juga, kita terus ginian aja. Emang kayak gitu guys, agak ngedet deh. Oke, terus selama putar 3 kali atau lebih 5 kali, ini nggak apa-apa ya. Oke,
Sini kita konfirmasi ya. Sabar ya. Oke. Status. Oke. Oke guys, hasilnya gimana? Langsung kan berubah opsinya menjadi dapatkan kode melalui email, dan di sini sudah berhasil ya. Oke, cukup sampai sini aja ya videonya. Apabila ada kekurangan mohon dimaklumi ya. Oke guys. Oke, saya admin Mongkreator mengundurkan diri. Salam Mongkreator. Oke, bye bye.